Governu aprova projetu rezolusaun kona-ba planu estratéjiku ba seguransa interna, tinan 2011 to'o tinan 2040. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e aprova projetu rezolusaun governu nian ne'ebé aprezenta husi Ministru Interiór kona-ba planu estratéjiku ba seguransa interna tinan 2011 to'o tinan 2040. Planu ida-ne'e hodi estabelese enkuadramentu estratéjiku longu prazu nian ba traballu husi Ministériu Interiór no komponente sira seluk husi sistema seguransa interna nian, ne'ebé hatudu kompromisu husi governu da-sia, nune'e bele promove dame, estabilidade no seguransa, nu'udar kondisaun esensiál sira ba dezenvolvimentu sosioekonómiku sustentável Timor-Leste nian. Planu estratéjiku ba seguransa interna tinan 2011 to'o tinan 2040, bazeia ba vizaun ida kona-ba futuru ne'ebé projeta nasaun ida ne'ebé sidadaun sira moris iha dame nia laran, livre husi ta'uk no integradu iha ambiente komunidade ne'ebé seguru no progresivu. Nune'e atu realiza vizaun ida-ne'e presiza define misaun klaru ida ba Ministériu Interiór ne'ebé foka liu ba planeamentu, koordenasaun, ezekusaun no avaliasaun ba polítika seguransa interna ne'ebé orienta husi prinsípius hanesan respeitu ba valór konstitusionál sira, prevensaun, imparsialidade, inkluzividade, artikulasaun institusionál no ligasaun entre seguransa no dezenvolvimentu. Planu ne'e organiza tuir faze no fahe ba períodu tolu no bazeia ba pilár transversál haat ne'ebé sei fó apoiu ba dezenvolvimentu kapasidade sira husi instituisaun sira ne'ebé iha tutela husi Ministériu Interiór, inklui Polísia Nasionál Timor-Leste, Servisu Migrasaun, Autoridade Protesaun Sivíl no estrutura sira seluk ne'ebé relevante iha ámbitu seguransa interna nian. Planu ne'e mós rekoñese relasaun besik entre seguransa no dezenvolvimentu, hodi integra respostas ba dezafiu sira hanesan krime transnasionál, risku dezastre naturál no fatór sosioekonómiku sira ne'ebé influensia estabilidade sosiál. Iha kontestu ida-ne'e, hametin kooperasaun bilaterál no multilaterál, hodi aliña ho kompromisu rejionál no internasionál, partikularmente iha ámbitu ASEAN, G7 Plus, no Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.